Nabakamgwazi kaQaqo uqaqelwa zinyoni, usifuba sengungu sigongobele, nyakana sabhobokayo, umuntu uyakuzizwa izindaba, usomkhanda wakithi emkhontweni, umkhanda bezindlu nabezindlwana, umpondo zamile njeni engabe enkomeni zesabani, galela gase njengenkosi yamantshali ngoba egaselwe ibhebhu kwandunu isilo sakithi osuthu leso isilodini izulu kacetshwayo ngethemba basaphila bonke abesilo saphila thina emantungweni saphila kwasokhumalo kunesaga lana nina besilo esithi zifa ngamvunye okuyisaga esiyesetshenziswe uma ngabe kugxekwa abantu abaningi ngesono nje somuntu oyedwa kuphela nabeqhawe isibonelo nje uma ngabe einganeni zikasiphecelengwana kukhona ingane entshontshayo ingane eyisela nina bezulu eliphezulu abantu ke baye bethi ke uma sebekhuluma bathi izingane zakwasiphecelengwana zingamasela kanti lutho uyedwa kuphela umuntu onayo umuntu oyisela einganeni zikasiphecelengwana nina besilo kuleso simo ke kuyekuthiwe zifa ngamvunye nina bezulu eliphezulu baphile abesilo baphile abakambombosho omnyama umgabadelo wagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela ashiya impi yakhe umvemvane likaphunga nomagebu uvevane limabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulaweni lunjengovuma kubangoma uqambu lankomba ilahlekile zofa umdlebe kwasoshangane uvezi kofa abantu kosalibongo izona ezosala zibadabula izona ezosala zibalilele emanxiweni isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane baphile phezulu eliphezulu.